Tere, minu nimi on Kristjan Mändmaa ja ma olen EKA disainiteaduskonna dekaan. Ja see on minu esimene videoblogi, pole kunagi olnud juhust taolist ennem teha. Ja mida ka siis tegelen päevast päeva? Eks ikka kaugtööga, nii nagu ka teie omas vallas, kes õpib, kes õpetab. Ja minul dekaanina on peamine töövorm on praegu koosolekud. Peaaegu, et iga päev on neid päris palju. Esmaspäeval rektoraat ja kriisikomisjon, esipäeval jooksvad koosolekud, kolmapäeval teaduskonna koosolekud hommikust kuni õhtuni välja. Neljapäeval on infotund, kus on vaja tähelepanelikult kuulata, mis uuemat ja siis seda refereerida teaduskonna rahvale. Ja muidugi iga päev kerkib igasuguseid probleeme. Et see töö sisu siis tõepoolest ongi probleemide lahendamine. Vaatame, kuidas saab üle igasugustest kitsaskohtadest ja samamoodi on palju tegemist siis info liigutamisega. Vaatame, kuidas saavad hakkama meie õppejõud ja tudengid ja teispidi siis missuguse otsuseid on langetatud juhtkonna poolt, et seda siis aegsesti ja võimalikult selgelt edasi anda. Töövahendina kasutame Zoomi, sama millega praegugi siin tegutsen. Ja selle Zoomil on tore omadus, et ta on annud kena sissevaate inimeste kodudesse. Et saame teada, mis kellelgi seina peal on ja missugused on tema tapeedid ja kes tal seal üldse elavad, sest et sageli astuvad kaadrisse ka koerad ja lapsed ja muud majulised. Et minu selja taga on siin raamaturiiul, kus mul on mõned paremad disainiraamatud. Näiteks näeme siin Ivar Sakki Typograafia ajalugu. Aukohal kõrgemal on ka EKA muusikafondi CD. Siin on üks lapse tehtud kutse. Ja ise ma olin selle riiuliga päris rahul, aga ühel esimesel koosolekul kolleeg küsis, et miks ta sul nii segi on. Ja pani päris mõtlema mind, et kas nüüd peab hakkama siis tuba koristama või. Aga tuli välja, et on olemas Zoomil väga toredad asjad nagu taustad. Et siit sai valida ühte teist ja õige kiiresti sai selle asja ära korraldatud. Või kui tahta natukene pidulikumat, loomulikult on võimalik valida ka midagi sellist. Või kui tunned ennast üksikuna ja tahaks olla inimeste seltsi, siis on võimalik võtta midagi sellist. Kui koosolek on tõsisemat sorti, saab valida kontorikeskkonna. Ja kui on tahtmist rõhutada, et me ajame siin ikkagi EKA asja, siis loomulikult on võimalik valida ka taoline taust. Ja taustad on teinud Zoomi kasutamist kohe palju toredamaks. Nüüd vahepeal oli veel hea võimalus kasutada ka Snapchati kaamerat, et ka enda välimust pisut tuunida. Nüüd kahjuks see variant on ära kadunud, Zoom on ennast vahepeal uuendanud ja veel ei ole arendajad jõudnud sidet uuesti luua. Nii et peab läbi ajama ainult taustadega. Aga töö ise, ma ütleks nii, et juba enne mulle tundus, et tööd on väga palju, et võtab päris võhmal õhtuks, siis praegu see töö olemus on küll muutunud, aga ega teda vähemaks nüüd ka ei ole jäänud. Nii et tihti peale hommikul istud arvuti taha ja ei saa arvugi, kui on juba õhtu käes. Ei ole saanud isegi püsti tõusta vahepeal, et üks e-mail ja koosolek ajab teist taga. Aga loodan, et teil endal kulgeb see kriisiaeg meeldivalt ja kasulikult loomulikult, et olete ühte teist õppinud. Soovin kõigile jõudu ja palju tervist ja loodame siiski kunagi ka näost näkku kohtuda.